marhay na aga po, giraray sa ito kapos, mga tugang. Kunyan po, nasa ika-19 Domingo na po kita, kan ordinaryong panahon. Dai kita papabayaan kan Diyos, kung makusog ang pagtubod niya to sa iya. Mayo dapat kitang katakutan, kung dai kita nagduduwa-duwa sa satuyang pagtubod. Sa selebrasyon niya to kan Eucharistia, ipahayag niya to sa Diyos na kita danay na nagsasarig sa iya.
Ang makakaibahan po niya to sa pagselebrar kan banal na misa, iyo po ang satuyang kura paroko, si Reverendo Padre Albert Orillo. Matindog na po kita gabos, asin sa maugmang tingog, awitin niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, sing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, sa sinapagkisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugang akontan sa tong makasalan, tangani magkanigo kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa inyong matugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, ganay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa inyong matugang, na ako ipamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong makasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mahera ka,
kagurang nan maerang ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat katuninungan, sa mga taong marahayan buon. Noo maumi ika, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Ulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamay. Kagurang nan aking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, podero kan Diyos, aki kang Ama. Nagpapara kan mga kasalan kan kinaman, marami kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaman, ako aansa mong pakimahera. Natutukaw sa tuo kan Ama, kahiraki kami. Kasanaan banal, kasanaan kagurangnan, kasanaan urog, kahalang ka. Yesu Cristo kainda, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan, sagod paman, nasa pasabong kan Espiritu Santo, nangangas kaming mag-apod sa ngaran na Ama. Himuon mo sa puso mi ang Espiritu ning pag-ampon ni mga aki. Tanganing magkanigo kaming makalaog sa pamanang panugang pamana. Huli, Keso Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramo. An enot na babasahon, nagpapasabot sa to, nakan si Profeta Elias, nadidisganar ipamate sa saiya ang Diyos non na presensya, na nagtatao nin kusog buot. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hadi. Naglaog si Elias sa lungib, tanganing magpalihis duman nin banggi. Uya, duminatong sa iya ang tataramon kan Diyos, asin nagsabi, "Nag-aano ka digdi, Elias?" Nagsabi an kagurangnan, "Magluwas ka asin magtindog sa bukid, sa atubang kan kagurangnan."
Uya an kagurangnan nag-aagi. May dakula sa kamakusog na duros na guminatak kan mga bukid, asin pinasa an mga gapo sa atubang kan kagurangnan. Mayo sa duros an kagurangnan. Pakatapos kan duros, naglinog. Mayo sa linog an kagurangnan. Pakatapos kan linog, kalayo. Mayo sa kalayo an kagurangnan. Asin pakatapos kan kalayo, hinghing nin katuninungan. Pagkadangog kaini ni Elias, tinahuban niya an sa iyang lalawgon, kan sa iyang manto. Luminawas, asin tumindog siya sa bunganga kan groto. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo an kaligtasan. Kagurangnan, ipahiling mo sa samo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo an kaligtasan. Dadangugon ko kung ano an itataram kan Diyos. Tamataram an kagurangnan nin katuninungan sa iyang banwaan. Totoo, harani sa may pagkatakot sa iya, ang tabang niyang kaligtasan. Tanganing mag-erok ang kamurawayan sa satong daga. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo an kaligtasan. An karahayan buot, asin katotoohan nagsabatan. An kasuripotan, asin an katuninungan nagkugusan. An katotoohan nagsupang sa daga. An kasuripotan nagdungaw hali sa langit. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo an kaligtasan. Taan kagurangnan man magwawaras nin karahayan, asin ang daga nyato magbubunga. An kasuripotan maglalakaw sa atubang niya, gigibuhon niyang dalan an sa iyang mga gira. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo an kaligtasan. Ipinahayag ni San Pablo an sa iyang pagmundo sa mga tawong dai nag-ako ki Kristo. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, katotoohan ang sinasabi ko kay Kristo. Dai ako nagpuputik, nakikipagsaksi ang konsyensya ko sa Espiritu Santo. Naigwa ako nindakulang kamunduan, asin daing untok na kulog sa sakong puso. Ta ikakapamibi ko kuta na ako mismo ipatunod sa sumpa, suway kay Kristo, para sa mga tugang kong kadugo ko susog sa laman. Sinda mga Israelita, sa inda an kamugtakan nin aki, an kamurawayan, an mga tipan, an pagpautob kan tugon, an pagsamba, asin an mga panuga, sa inda an mga patriarka, asin gikan sa inda an Kristo kun susugon an laman. Siya na nasa ibabaw nin gabos, Diyos na inuumaw, sagkod paman. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita gabos sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. An pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakapakakana niya ang mga tao. Pinirit ni Jesus na maglaog ang mga disipulos sa sakayan, asin mag-enot sa iya sa ibong mantang pinahumali niya ang mga katauhan. Pahumalia ang mga katauhan, nagtukad siya sa bukid, siblag sa iba. Sa pagpamibi, pag sinarom, siya sana anyaon duman. An sakayan, harayo ng marhay sa baybayon. Pinapasakitan kan mga alon, ta sungsong sa duros. Ikaapat na turno nin pagtanod pagkabanggi. Nagdulok siya sa inda, naglalakaw sa ibabaw kan dagat. Ang mga disipulos, pagkakita sa iya na naglalakaw sa ibabaw kan dagat, nasindak. Multo, sabi ninda, asin sa katakutan, nagkurahaw. Tulos nagsabi sa inda si Jesus, pakusugaan sa indong buot, ako ini, de kamo matakot. Nagsimbag sa iya si Pedro, kagurangnan, kun ikaiyan, padulo ka ako sa imo sa ibabaw kan tubig. Nagsabi, madya. Paghilig hali sa sakayan, naglakaw si Pedro sa ibabaw kan tubig, asin nagdulo kay Jesus. Alagad pagkahiling kan duros, natakot, asin pagpuon, paglunod, nagkurahaw, kagurangnan, ligtasan ako. Tulos, iginawgaw ni Jesus ang sayang kamot. Asin kinabit si Pedro, ang sabi sa iya, kulang ang pagtubod. Tano, ta nagduduwa-duwa ka. Pagsakat ninda sa sakayan, naghupa ang duros. Si mga nasa sakayan, nagsamba sa iya na ang sabi, totoo, ika ang aki kan Diyos. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po kita gabos sa paghinanyog kan homilya. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. May mga pagkakataon po sa satuyang pagkabuhay, lalo na po kung nag-aagi kita ning kadipisilan o pagsubok, minsan dayta maibitaran na maghapot, hain ang Diyos. Hain ang Diyos. Lalo na sa panahon na garo pagmati ta pinabayaan kita. Iyan ang kahaputan. Kaya ang mga ebanghelyo po ngunyan na Domingo o ang mga banal na tataramon, nagsisimbag sa to kan siring na kahaputan. Sa inyo ta pagbasa, gikan sa libro ng mga hadi, pinagsaysay sa tuya, ang mapapadapit sa istorya. Kan duminatong sa ki Elias, ang tataramon kan Diyos na nagsabi, nag-aano kadigdi Elias. Sabi kang kagurangnan, magluwas ka asin magtindog sa bukid sa atubang kang kagurangnan. Uya ang kagurangnan nag-aagi.
May dakula sa kamakusog na duros na guminatak kan mga bukid asin pinasa ang mga gapo sa tubang kan kagurangnan. Mayo sa duros ang kagurangnan. Pagkatapos kan duros naglinog, mayo sa linog ang kagurangnan. Pagkatapos kan linog, kalayo. Mayo sa kalayo ang kagurangnan. Asin pagkatapos kan kalayo, hinghing ning katuninungan. Pagkadangog ka ini ni Elias, tinahuban niya ang sayang lalawgon, kan sayang manto luminuwas asin tuminindog siya sa bunga nga kan groto. Minsan day ta nahihiling ang presensya ning kagurangnan. Maski gurano na asin mayo pong exception sa mga arog kaining sitwasyon. Maski ang mga santo po, maski si Mother Teresa, naka-eksperyensya kang inapod na spiritual dryness. Iyo po. Mayo pong monopoly, maski ang mga, baka pag-isip ta mga santos perming nahihiling ang Diyos. O kaya namamati ang Diyos. O ang mga marahay na tao, perming mati ang presensya nin mahal na Diyos. Maski mga reliyoso, pade, may nag-aaragi sa siring na dryness. Alagad ano po ang satuyang attitude every time na nag-aagi kita sa arog kaining sitwasyon. Si Pedro, aram mo po, digdi sa Ebanghelyo, aram ta na pagkatapos na pakakanon, narumduman po nindo so Ebanghelyo kang nakaaging Domingo, pinakakan ni Jesus ang 5,000 tao kan tinapay. Napakadali na mag-isip, talagang Diyos ini. Bako ining ordinaryong tao, Diyos. Diyos ini. Si mga gutom, nagkarakan, nagkabarasog, may sobra pa. Oh? Kaya ang first word degree sa Ebanghelyo, pakapakakana. Ang mga tao, pinirit ni Jesus na maglaog ang mga disipulo sa sakayan asin mag-inot sa ibong na parte kang danaw, mantang pinahumali niya ang mga katauhan. So, sana sariwa pa sa saindang memorya ang ginibo ni Jesus na pagpakakan sa sainda. Pero, nangyari kang bangging ito, nagkaigwanin bagyo. Habang nagbabalyo sinda, kuminusog ang duros, nagkakatarakot na sinda, asin, day ninda duman siyempre kaiba si Jesus. Minsan mangalas kita, minsan nangyayari ang arog ka ini. Pero dahil lamang naglaog sa sinda sa ang isip na yaon ang kagurangnan. Dahil sinapapabayaan kang kagurangnan. Oh? I-imagine nun na po na halos bilog na banggi, nakikibaka, nakikilaban ang mga disipulos sa alon, sa duros. Oh? Daraan sa indang kahaditan, baka maglubog ang sa indang sinasakyan. Makusog talaga, bako lang na simpleng bagyo ang sa indang inaagihan. Grabe ang takot ninda. Pero dahil naglaog sa indang isip na yan ang kagurangnan. Nagmilagro ang kagurangnan. Oh? Kaya minsan dahil ta maisip na pwedeng tugutan ng kagurangnan na mga bagyo sa tuyang pagkabuhay mag-agi. Mangalas kita kung daitulo si Jesus nagresponde. Oh? Baka mas mabilis pa ang MDRRM kung nagresponde. Si Jesus, mayo, siya tulos
nag-intervene duman sa inaagihan na problema kan mga disipulos sa kamatangaan nin banggi. Sabi sa Ebanghelyo, sa nangyari ang gabos o nagrani si Jesus sa sainda. Halos alas 3 kung itong digdikay sa Ebanghelyo ang pinagdi-describe na oras, itong ikaapat na pagtatanod. But sabihon, from 3 o'clock to 6 o'clock in ang time na. Pero the rest of the night, nakikilaban sila. Inaagihan ninda ang makusog na bagyo o inaatubang ninda ang makusog na bagyo. Nagpahiling si Jesus mag-umagahon na nagpahiling ang kagurangnan. Pagkatapos ng halawig na pakikilaban kan mga disipulos sa anhapot, tano ta siring, tano ta tinugutan ng kagurangnan na makibaka pa ang mga disipulos sa siring na sitwasyon. Tano ta ba kung immediate ang sa iyang pag-responde? Siyempre may mensahe na buot ipaabot sa mga disipulos, asin siyempre para sa satuya, sa likod kan satuyang mga kahaputan sa pagkabuhay. Aram po ni doon, napakadali na magtubod sa kagurangnan kung ang gabos okay. Kung smooth ang satuyang pagkabuhay. Napakadali na magtubod kung maray ang satuyang salud, mayo kitang minamati. Napakadali na magtubod sa Diyos kung mayo kitang problema sa pamilya. Napakadali na magtubod kung bastante ang satuyang resources. Mayo kitang financial difficulties. Napakadali po na magtubod sa mahal na Diyos. Alagad, ang tunay na pagtubod, nagtatalubo, bako sa panahon na okay ang gabos, kung pasil ang buhay, o kaya kumbinyente ang buhay, ang pagtubod nagtatalubo, lalo na kung kita pinagpuprobaran. Paano ta matetest ang rarom kan pagtubod ta? Kundi man kita nag-agi ng mga sitwasyon na kung saan pinagprobaran ang satuyang pagtubod. Sabi ko nga ni, dahil lamang narumduman kan mga disipulos na si Jesus nagpabasog ng kadakol na tao bago kang pangyayaring ini. Aram na ninda na si Jesus nagibo ng milagro. Alagad, maski siring kay puhan panindang diskubrehon an kagurangnan. Lalo na sa mga panahon na ini ning inaagihan nindang bagyo. Sabi ko nga ni, di kita naiiba kadakla na beses sa mga disipulos, naghahapot kita, taano tayo tinutugutan ng kagurangnan na mag-agi kita sa minsan halawig na pagsubok sa buhay. O kaya, minsan sa mga problema ta sa pamilya, sa satuyang mga aki, ano ta tinutugutan kita o tinutugutan kita na mag-agi sa siring na mga pangyayari. Ano ang Diyos dahil nagigibonin paagi. So, iyan ang kahaputan. Siring kan eksperyensya ni Pedro. Sabi sa Ebanghelyo, kan inapod siya ni Jesus, madya, magrani ka. Sa puon, nakalakaw, duman sa tubig, sa ibabaw nin tubig, si Pedro. Alagad sabi kang Ebanghelyo, kan momento na
madistrahir siya kang duros. Luway-luway siyang naglulubog. Nawara si sayang atensyon dahil na-distract siya kang makusog na duros. Imbis na maghiling sa kagurangnan, hiniling niya, nahadit siya dahil sa kusog kang duros. Minsan, nakaturuho kita sa problema in such a way na as if pasan ta ang gabos, na as if mayo na kitang magigibo. Pero, iyan ang sinasabi sa tuya kang Ebanghelyo. Magdanay kita na nakaturuhok ang satong atensyon sa kagurangnan. Dahil, yaon sa iya, an kasimbagan kan sa tuyang makaputan. Ang salmo, kung kamo po nagsimbag sa salmo, sabi sa salmo, kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asinwarasan sa mo an kaligtasan. Napakalawig po inda kung nakakasabay kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak. Naghihidaw kita sa pagkaherak ning kagurangnan, asin tawan sa mo an kaligtasan. Halawig po ang salmo, pero kung pwedeng sa nang halipot, kagurangnan maherak ka, asin ligtasan kami. Dapat adog lang kayang ka-short si response. Kagurangnan maherak ka, asin ligtasan kami. No? Ini ang mga tataramon ni San Pedro. Asin susog sa Ebanghelyo, sinabihan ni Jesus si Pedro, kulang ang pagtubod. Taano ta nagduduwa-duwa ka? Asin pagsakat niya sa sakayan, naghupa ang duros, si mga nasa sakayan nagsamba sa iya na ang sabi, totoo, aki ka kan Diyos. Totoo, ika, aki kan Diyos. Sana po ang mga pagsubok ta sa buhay, magdara sa tuya ning leksyon, asin kita makapagpahayag kan sa tuyang pagtubod, na ang sabi ta, totoo, ika Jesus, an aki kan Diyos. Amen. Tindog po kita sa pagpahayag kan pagtubod. Tutubod ako sa Diyos habang makakama. Paglalangkan langit asin daga, Ki Hesu Kristo, aking bugto niya. Kagurangnan ta, nangidang uli ka ng Espiritu Santo, Amunda ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin ilinubo, huminilig sa mga gadan, ang katulong alda, nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakahat sa kalangitan. Pagtutukaw sa too, Diyos amang makakamhan, ale duman mabalik sa pagkupo, asin mga daga.
ako sa Espiritu Santo. Mga simbahan na Katoliko, pakinabang ni mga santo, ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibinin banwaan. May pinakusog na pagsarig sa pagkamot kan Dios ang sayang pagtabang danay na harani. Mapakumbaba kitang mamibi sa iya para sa tong mga kahagadan. Ang simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, padagos nagiyahan kan makapangyarihan na presensya kan kagurangnan, urog na sa mga bagyo asin katibaadan na inaatubang kan simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magpusog ang satong pagtubod, asin magkusog kita sa pagsarig sa presensya kan Diyos, sa tahaw nin mga kahorasaan sa araw-aldaw na pamuhay-buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagpapataw-pataw sa maribok na dagat nin buhay, makadoong sa matuninong na pailihan kan simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos, magin mga kasangkapan kan mamumukton na pangataman kan Diyos, asin mga paradara kan rangan ni Kristo sa mga nagehelang. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga paratubod na gadan, magugma sagkod paman sa langit non na kapahingaloan sa presensya kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, pakusugaan sa mong pagtubod, tanganing magdayupot kami sa buhay kan sa imong simbahan. Dangan padagos na magutob kan sa imong banal na kabutan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kitagabos para sa liturhiya kan Eukaristiya, an pagdolot asin pag-andam kan mga atang.
Tindog po. Magpamibig ka matugang tanan sa kos sa indong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makagamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugayng akoan mga atang kan sa imong simbahan, na sa pagkaherak, winaras mo ang mga idudulot asin mapangyaring gibuha na maging misteryo kan samuyang kaligtasan. Uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. asinda. Totoong maninigasin dapat matanos na nakakaligtas na dana si minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tao, nagpakumbabang namundag sa birhen. Siya na nagtios kang krus, nagtalingkas sa mo sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na daing kasagkuran. Kaya kay bakan mga angeles at arkangeles, kay bakan mga tronos at dominasyones, kay bakan gabos na langit no na hukbo. Nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Diyos nin mga upo, langit asin dagat, sandukan si mong kamurawayan, o sana, sa Palaran namin naringgit sa ngaran kang kagurangan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Maluhod po ang gapo. Kagurangnan, ikanagadaan banal, borabo ning gabos na kamanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binakin niya sin tinaos sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siringman, pagkapamanggi, pagkuanya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin mag-inom kaini, tainian ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danan natipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagroromdom kasi ang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanig ko na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimara kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kanhawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom na makagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing maluwas mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Leon. Kan sa mong obispo sa Rexandro asin kan gabos na klero. Siring man, girom na sa iyong pagkahera kan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagabuhay liwat asin gabos sa magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal apostoles sa singgabos sa santos, nagaytupa na kapagayagaya sa imo, magkanig magin kay ras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaibani, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan si kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Tindog po. Natugdahan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian nangangas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit. Banalon ang ngaran mo, datong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdan, itaong mo sa nguyan-nguyan. Asin patawadon mo kami sa sabong mga kasala, siring na pinapatawa niya po ang mga nakakasala sa buyan. Asin harap kami daraan sa sugo, kundi agawa kami
Agaw kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niyaman katuninungan, tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkahirak, magindanin na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Kristo. Siring man ang kahurawayan sa mga Heso Kristong kaguranan ni kanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Aray pagilingan sa mong mga kasalan, kuda pagtubod kan sa imong simbahan, at ipapagkanig ko na siya, mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabuotan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan ka mo kan tanda ng katuninongan. Espiritu. Paparakan mga kasalan ng kinabang. Kahirati kami. Pudero kan Pudero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Bawi kami. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios uy nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Maluhod po ang gabos. Pamibi para sa hubileyo kan parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang, pano nin pagpapasalamat, mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ikaan sa muyang naging pailihan. Sa lambang momento kan sa mong kasaysayan, an sa imong grasya, padagos na nagsusupay. Hesukristong kagurangnan, dinaog mo ang kagadanan sa paagi kan krus na naging instrumento kan sa mong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, ang henerasyon nin mga kapadian, relihiyoso asin mga laiko, na nagtugdok ka ining komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo ang grasya na pangatamanan ang mga pamanang ini sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na Espiritu, bagoha ang samong mga puso, mantang kami nag-aandam para sa hubileyo. Giboha kaming simbahan na sinodal, nagdadangog, nagbubulong, asin naglalakbay na durungan. Palaadan sa mo ang kalayo nin misyon. Sa paagi kan samong gibong pagkamuot, madarami lugod ang sa imong liwanag sa mga dukha. Sa mga nagmumundo, asin orong ng gayo, sa mga hovenes na iyo ang paglaom kan samong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sanang paggiromdom kan mga nakalipas, kundi maging burabod nin bagong kusog nin pagtubod, para sa samong komunidad asin pamilya. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinaban. O Maria, inang katipanan asin anggustya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos, ang sagradong panahon na ini, nin biyaya. Amen. Tindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, an komunyon, kan sa imong sakramento na sa mong inako, magligtas lugod sa mo, asin kami parigunon sa ilaw kan sa imong katotohan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa Inot po, igwa po kitang second collection para sa satong mga programa at proyekto sa padagos sa pagpakarhay sa pagmantiner kan sa tuyang simbahan. Igwa po nin meeting ang Parish Pastoral Council pagkatapos kang misang ini, asin ngunya na Miyerkules, igwaman meeting ang Parish Finance Council, ngunya na Miyerkules pagkatapos kan misa pagkahapon. Padagos po ang pagbisita kan imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia, asin kan Divino Rostro sa mga barangay. So suportahan po niya to, asin makisumaro sa pagbisitang ini sa indong mga barangay. Ang misa po para sa mga barangay alas 5 ning hapon, ginigibo man po ang installation kan mga SKK leaders. Sana po maging party po kita, dahil na po kita magnalas kung kabalik kita sa mga grupo kan SKK sa tong barangay, dahil ini po ang magay na programa kan sa tuyang dioceses na kita maging konektado sa lambang saro bilang sarong parokya na kumpesto kang mga saradit na pag-aabayan o neighborhoods na nagtatarabangan as nagpapamibi sa lambang saro. Sa maabot na September 4 hanggang 6, gwapo ning youth encounter, kaya imbitado po ang mga hobines na gikan sa mga barangay kan sa tong parokya na makisumaro asin amay na magpalista sa nasabing youth encounter. So usually twice or thrice, pero twice or thrice a year lang po kitang may YA.
Kaya take advantage po kay ning formation program para sa tuyang mga holiness aram ta na bako lang sinda ang puturo kang simbahan kundi sinda ang mga presente ang present kang simbahan ang kasalukuyan kang simbahan. So yan ang suporta. And then sa August 31 igwa pong pagtiripon ang mga members kang Padre Team. Aram ta po na naglaog na naman kita sa panahon kan tag-uran. So magkipagtabangan po kita sa mga risk reduction program kan sa tuyang simbahan maski po nga ni sa tuyang gobyerno igwaman kitang mga programang kayan alagad napakahalaga po ang koordinasyon. And then, lastly, mapapadapit sa Harubay, nagrarani ang Peña Francia, igwamang kitang Harubay sa September 2 o September 1 bilang sinyal kan pagpuon kang panahon kang selebrasyon kang Peña Francia. Matindog na po kita, asin si mga nagsiselebrar kang kumpleanyo, magdigdi po sa inutan para sa pagbindisyon. Birthday celebrants, ngunya na Agosto 9, magdigdi po sa inutan. Bendisyon para sa mga nagsiselebrar kang kumpleanyo. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na kayo sa kinaban, idinudulot niya mo ang pasasalamat sa pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Inanyugaan sa pamibi para sa mga tugang niya mong nagsaselebrar kan sa diyang kumpleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkupan mo sinda kan sa iyong presensya sin grasya, tanganing padagos sinang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala siriman sa diyang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon kailangan sinano man nakatibaadan tanganda ni sinang makapaglingkod sa imo inihinagad mi uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan ang Ama, sinanaki, asan na Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.